Te doy la bienvenida a esta meditación dedicada a fortalecer nuestra conexión con la naturaleza y la tierra. Hoy nos enfocaremos en reconectar con el entorno natural y en experimentar la profunda armonía que surge al estar en sintonía con la Madre Tierra. Encuentra un lugar tranquilo y cómodo donde puedas sentarte sin interrupciones. Asegúrate de que tu espacio te permita relajarte plenamente. Una vez que lo sientas oportuno, cierra los ojos con suavidad. Dirige tu atención hacia tu respiración. Inspira profundamente sintiendo como el aire fresco y puro llena tus pulmones, trayendo consigo la esencia revitalizante de la naturaleza. Imagina que este aire está impregnado con la energía tranquilizadora de los bosques y los campos. Luego, expira con calma, liberando cualquier tensión o preocupación que puedas estar sosteniendo, como si estuvieras soltando todo lo que te aleja de tu conexión natural. Permite que tu rostro se relaje y deja que tu cuerpo se acomode en el suelo, sintiendo una conexión profunda con la tierra que te sostiene. Imagina que estás en un bosque sereno, lleno de árboles majestuosos que se elevan hacia el cielo. Siente cómo la frescura del ambiente natural te envuelve y te llena de paz. Visualiza cómo la tierra bajo ti te ofrece su abrazo reconfortante, transmitiéndote estabilidad y fortaleza. Imagina que las raíces de los árboles se entrelazan con las tuyas, conectando con la energía primordial de la tierra. En este espacio de conexión profunda con la naturaleza, vamos a integrar un mantra para fortalecer tu vínculo con el entorno natural. Repite en tu mente: estoy en armonía con la tierra. Honro la vida en todas sus formas. Mi espíritu se renueva en el abrazo de la Madre Tierra. Estoy en armonía con la tierra. Honro la vida en todas sus formas. Mi espíritu se renueva en el abrazo de la Madre Tierra. Estoy en armonía con la tierra. Honro la vida en todas sus formas. Mi espíritu se renueva en el abrazo de la Madre Tierra. Deja que este mantra resuene en tu interior, permitiendo que te llene de una renovada sensación de calma y conexión con el mundo natural. Permanece en este estado de meditación tanto tiempo como desees, permitiendo que la energía de la tierra fortalezca tu espíritu y tu sentido de pertenencia. Estoy en armonía con la tierra. Honro la vida en todas sus formas. Mi espíritu se renueva en el abrazo de la Madre Tierra.
vamos poco a poco a tomar conciencia de tu entorno físico nuevamente. Siente cómo tu corazón está en sintonía con la tierra y cómo tu alma está en armonía con la naturaleza. Abre lentamente los ojos, llevando contigo la conexión con la naturaleza y la tierra hacia el resto de tu día. Que esta práctica te inspire a cuidar del medio ambiente y a vivir en armonía con todas las formas de vida. Con gratitud por el poder transformador de la conexión con la naturaleza. Namaste.